ақылды болу керек, көрікті болу керек, және нәзік болу керек. Жауапкершілікті сезіне алатын, өз-өзіне сенімді, қамқор болу керек. Менің қорғаным, менің екінші жартым. Көп кітап оқыдым, бірақ маған қатты әсер ететін сондай бір кітап әлі болған жоқ. Сериал қарамаймын. «Пианист» деген фильм қатты ұнайды. Екі сүйікті қалам бар. Әрине, мен туған жерім Семей. Мен қазіргі тұрып жүрген қалам Алматы. Алматы мен үшін армандар қаласы. Жарқын және көркем қала. Соңғы барған елім Араб әмірліктері. Мен Испанияға барым келеді. Өмірлік ұстанымым тек қана алға. Жалпы барлығымен жақсы араласамыз. Өнерде достық жоқ деп айта алмайым. Бар достар. Мен жақсы көретін құрбым. Өзін-өзі еркін ұстай алатын, өте әдемі, хиттері бар, жас әнші. Екеуміз құрдаспыз. Жақсы, қарапайым, жігіт. Әдемі, сымбатты, күшті адам. Көңілді, және жақсы бала. Мен оны танымаймын. Бірақ шығармашылығын білем. Маған үлкен сенім артқан өнердегі мұғалімі. Айдана Мединова ол мен. Мен туралы басқалар айтсын. Айтқысы келсе.